Willkommen Leute zurück zu GTA 5 wir machen jetzt mal weiter und ja schauen mal was jetzt so geht ich habe hier irgendwie immer noch keine Mission offen mit dem ich weiß auch nicht was ich machen sollte vielleicht warte mal wir haben doch eine sms von was ist das denn hier? was ist das denn na gut wir haben noch eine sms von Lamar bekommen rufen wir den mal an alles klar aber warum habe ich denn gerade keine Mission offen das check ich gerade nicht auf jeden fall stand da links unten eine 1 das heißt wir müssten eigentlich eine Mission mit Frankel offen haben aber ich wusste nicht was es wird ja nicht angezeigt was macht der? ist er am Tennisspielen? I promise I was at the movies I must have thrown out my ticket just leave us all alone michael please Lone yeah there's a happy place ja ja guck mal guck mal jetzt wird das jetzt wird das fragezeichen angezeigt da waren wir doch mal ganz kurz aber gerade eben wurde es nicht angezeigt als wir mit Frank und da in der hood gechillt haben müssen wir das wohl erstmal erledigen aber ich hab was wie fährt er denn wie fährt er denn kein bock auf die alte aber wir müssen wohl wir müssen wohl wer ist das denn mit mir mit ihr tanya? kein nügendwun mit mir nügendwun mit mir nügendwun shit Du kannst es machen, du kannst es machen, komm, ich zeige dir, komm, komm, komm Okay All right She went everything Hey, schau, lass das kurz, ich hab was zu machen Nigga, du musst es schlafen, Tanisha war richtig All right, shit, wo wir gehen? Trucks in der Davis Sheriff Impound Oh man, wie ich mich in dieses Wir beide wissen, dass du immer so süß auf mich Shit, Franklin Clinton Shit Your ass must be high or something I told you, I don't do that shit no more I mean, I baby doze now and again just for the taste But I'm doing good, boo Your eyes don't lie Whatever you say, girl, come on Here's JB's truck Let's go bring the cha-ching, homie Oh god, die nervt so hart, eh, das ist unfassbar So, Abschlepp-Simulator Aber nicht das Gute abschleppen, sondern Autos abschleppen Naja, was soll's Vielleicht machen wir noch eine Club-Tour Alles klar, los geht's Vehicle 29, come in, this is Dispatch We got an abandoned car in San Andreas Avenue Yo, we on that like ugly on yo mama 10-9, come again? I didn't catch that Is Tanya fool? And my boy Franklin, we filling in for JB Uh, copy that, hi Tanya Car's a junker, been there for days, 10-7, I'm gone A bucket, this one should be easy Shit, not easy enough for JB to drag his ass out or whatever crack house he laying in His loss, yo gain sugar Except I ain't gaining shit, sugar Why does the pisser just stay on? Is that stupid? Blöd Cop-duor So So, mal sehen wie das so geht in der Ego-Pastik-Videon. Okay. Irgendwie hat es wirklich Simulator-Charakter, wenn man jetzt hier so einen Abschleppwagen bedient oder so in der Ego-Pastik-Videon ist. Bist du schon in der Ego-Pastik-Videon bist? Ich habe versucht, um zu brechen. Ich kann nicht in Chamberlain-Hills immer. Oh, n***a hat er jetzt. Ich erinnere dich bevor du warst, wenn du einfach warst. Und ich erinnere dich und JB bevor du warst, was Dopehead. Shit changing. Du bist derjen, dass du auf der Ego-Pastik-Videon bist. JB ist zu spät, aber er nicht zu spät, homie. Er ist hier zu spät, zu spät, zu spät, zu spät, zu spät, zu spät. Für real? Oh, man. Ja, Alter, kannst du vergessen, ey, das wird da niemals was. Ich muss das mit der Außenperspektive machen, das ist ja viel zu schwer. Oh, ich habe es. Ich habe es wieder. Oh, die ist so nervig. Ja, äh, speicher doch einfach, man. Ich bin der Beste. Speicher einfach. Ich habe niemals einen Fehler getan, deswegen können wir alles absprechen, was wir hier machen. So. I got five on it. Ja, das ist miesige 90er Jahre Musik, richtig geile Songs hier dabei. Ähm. Ja, ja. Franklin, gehen wir mal da hin, würde ich sagen. Das ist ein richtig geiler Song. Boah, ich hier rott am Cruisen. Alter, schon gesehen, was dieser Welt... Ah, das hatten wir ja schon letztes Mal, oder? Ja, das hatten wir letztes Mal. Ich habe die Konsole seit dem letzten Mal ausgemacht. Neue Aufnahmesession und so weiter. Deswegen kann es mal passieren, dass die Sache nochmal neu angezeigt wird. Wow, wow, fuck, was habe ich da erwischt? Was richtig geil ist, dass sogar der Geschwindigkeitsmesser und so der Tacho richtig mitgeht. Also das haben sie auch alles animiert. Es ist nicht nur mal schnell so ein HD-Upgrade und so weiter, sondern da gibt es echt viele Kleinigkeiten. Und, ähm, ja, einfach nur scheiß. Ich habe jetzt mein altes GT-Jahr für die PS3 wegverkauft, so heißt es. Und das ist jetzt für die PS4, also deswegen geht es voll klar, auf jeden Fall. Und es ist halt ein grandioses Spiel, das kann man auch mal zweimal durchzaubern. Oder halt Online-Modus und so weiter, wenn der gehen würde bei mir. Gibt es Probleme, muss ich auch nochmal gucken. But you know what, it's gonna be a bit much. I have no idea how you code. Of course I code. I'm a woman. Ain't that the truth? But girl, I done done all that I can do. But you know how boys are. Wait a minute. Oh girl. Hey, how much further? We ain't even going five yards yet. I know, I'm just asking. This is spirit walking, exercises body and soul. It's all the rage. We are women and we are free. Free and energy. We are women. You're a thing. We are women and hear our shit. We are women and we are women. We are women and we are women. We are women and we are women. Damn. F, is that your auntie? Yeah, thank God I missed her crazy ass. She's spirit walking this shit now, man. That's just her attempts to... Hey, don't be talking shit about your auntie, man. She got it. I mean, she's cool as a motherfucker, man. Come on. Come where? We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, my nigga. Why the fuck we can't drive? Around the block with Chop? You need to walk with your fat ass. You're okay, you tall, linky son of a bitch. Hey, Chop. Come on, man. Come on, man. Come on. Come on, man. Come on. We ain't got all day. Let's go. For sure, but what you got up? Kidnapping fool. That clown D. That OG fool from Ballers. Dog, I told you. No more gangbanging retro vengeance bullshit. I'm trying to make some fucking paper. You gonna make some paper, loke? And ain't nobody out here gangbanging. It just looked like that. You gotta know the difference, man. Fuck, man. Great. My aunt would be very happy, homie. She wants me dead anyway, so she can get the fucking house. You driving? Ah, wie? Oh, okay. Chop is the alleregeilste one. Get in the van, Chop. Get in the van. Good dog. Best character. Is Chop. So. Hey, I like your dog, homie. Me and Chop got a lot in common. Your annoying ass. Man, I'm carrying both of y'all asses, homie. Look what I set up. Man, fuck this, man. You seen Tanisha? She's straight. Hey, it's me and you that ain't straight, though, homie. Dog, I know, homie. But look, I met this contact, this white dude. Real serious dude, man. This motherfucker know the streets, homie. I know he'll be a good hookup for us. We don't need no hookup, fool. I know these streets. You know these streets? Man, all you know is dime bag hustling, credit card stealing. Boosting gas tankers, homie? Come on, man. You trying to be some fucking commodity trader or something? Fool, that shit went up, man. Look, homie, I don't... I ain't dying, you feel me? But I just want to die with something that matters, homie. That's what foreign gangsters should really be about. And I know this much. The motherfucking OGs ain't even giving a fuck about us, though. Man, fuck the OGs, then. You know what I'm saying? This ain't no motherfucking pyramid scheme. No, wait, hold on. Listen to your boy one time. Listen to your boy. You want some paper, my nigga? This is what it's about. Check it out. I'm talking about 40,000. No problem. Cash in hand, two days' time, no killing, nothing. No, just starting another beef with the fucking ballers, nigga. That's class A felony bullshit. I've been totally up in the alley. Hey, what's up, boo? Ain't you little Laida's cousin? Yeah. Damn, you short-witty? I was just saying I was trying to holler at you. And you ain't hollering at nothing over here. Why does it got to be like that? I'm an OG. And OG, so what? So the fuck what, nigga? It's a million OGs over here. Well, shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack? Next thing you know, you're going to be begging for it, boo-boo. That's disgusting. What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none. Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass to CGF. Ain't nobody sharing nothing. Man, shut the hell up, bitch. Fuck you, nigga. Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you, Mark-ass-Gays'-Insignia-Mass-Ware-Mothafuckers? Oh, so what's up now, nigga? You snitching or something, nigga? Oh, shit. Bitch-ass nigga? Fuck you, nigga. I'm my bitch. Fuck y'all, bitch. Come on, let's go. This is so cool, I've had a... Oh, God. He on a bike, man. We ain't gonna catch it. Just drive, fool. It's gonna get bumpy, child. What the fuck you say, some folk? We could've creeped up on this nigga. You're sitting here yourself, Franklin? Nigger's a big black motherfucker, nigga. Your creeping days is over. Man, if he gone, cause you ain't in the zone with that... Special driver shit you do, I'm gonna be real upset, ho. Junge, blem ruhig jetzt lang mal, okay? No, no, it's an opportunity. Why not? Man, I don't know. We just chasing the bitch. I thought it might've been for a reason. 40,000, nigga, that's the reason. Give it up! Next time we going after the motherfucker in the car, all right? All these punk-ass bikes. Top of the city. Come on. If we're snatching this dude, we're snatching his ass right. Remember the homies around the block? Man, the homies is lame. Yeah, so we're not. Wow, wow, super, perfect eingesetzt. They made the ransom car. Triangulated to signal. Yellowbirds all over the place. Surveillance, my nigga. Oh, shit. Man, take time. Go get that bull. Nigga, you just sit in your ass there with your feet kicked up. Come on, Chop. Come on. Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop. Get him! Leute, schnappen tun wir uns den Mistkälber im nächsten Mal mit Chop. Wie gesagt, Chop ist der allergeilste. Richtig geiler Hund. Und, ähm, ja. Wenn ihr Bock habt, seid dabei beim nächsten Mal. Wenn ihr Bock habt, auf mehr geht ihr. Lasst es nicht wissen. Wir hören uns. Haut rein. Und danke fürs Zusehen. Tschüss.